A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei fai? Mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai oc? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, dongh aengx bun mbuo nzuonx daaih duqv yiem naaiv lomh nzoih juangc jienv hoqc taux Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo yiem naaiv seix zaangc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux da'yietv kang fai da'yietv nyungc se dongh wuov mbuo zuqc hiuv taux mbuo ganh hnangv haaix nor mangc mbuo ganh, hnangv haaix nor caux Ziouv zuoqc doic liuz aeqv, bieqc hnyouv taux Ziouv nyei hnamv. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux da'nyeic wuov nyungc se gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc hiuv taux gorngv mbuo za'gengh qiemx zuqc caux Ziouv za'gengh zuoqc doic fai jiu tong doic nyei jauv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Ih zanc nor mbuo gorngv taux deix ndo waac bueix njormh. Bueix se maaih, mbuo hnangv haaix nor bueix yaac duqv nyei, mv baac yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei tengx mbuo. Beiv hnangv mbuo bueix maaih deix da'nziaaux nzengc hengx, nzengc mingh zaaix mingh mbiaauc fai da'nqopv. Hnangv haaix nor bueix yaac benx yietc nyungc Ziouv zeix daaih weic bun mbuo haih hnangv nor yiem. Liuz se gorngv mbuo benx jienh nzengc hengx bueix nyei mienh, nzengc hengx bueix za'gengh kuh yiem orqc. Yie ganh mv baac oix haic nzengc hengx bueix. Da'yiem faix nyei ziangh hoc, da'hnangv nor nzengc hengx bueix, dongh waac jangx duqv waac, jangx duqv nyei. Nzengc hengx bueix guenx mingh za'naaic mv haih da'nziaauc bueix. Yie ganh se hnangv nor bueix taux hlo aqv, gox se daaih zuotc da'nziaauc bueix. Gengh zien nor, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei, mbuo horpc zuqc tiuv jienv mingh orqc. Se gorngv mbuo kungx nzengc hengx mingh yietc bung, sin yaac haih nyuiz haih kouv. Kungx da'nziaauc bueix lauh, nqorngv yaac haih mun. Hnangv naaic mbuo gorngv taux nzengc hengx bueix se kuh yiem nyei, dongh waac mbuo jienh bueix nyei orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic jiex ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo yiem Giduc dongh diuh hnyei. Mbuo yiem Giduc dongh diuh hnyei. Mbuo nyei lingh wuonh naaiv zoux Giduc juangc jienv nziaamv. Mbuo yiem Giduc dongh diuh hnyei. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo yietc zungv dongh diuh hnyei zipv njoux Ziouv nyei jauv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunv kuv fienx. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunv kuv fienx. Maiv gunv kouv diex mun yaac a'hneiv mingh mbuo mienh. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunv kuv fienx. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo yietc zungv dongh diuh hnyei zipv njoux Ziouv nyei jauv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunv kuv fienx. Mbuo oix dongh hnyouv mingh zunv kuv fienx. Maiv gunv kouv diex mun Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux, mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc oix caux Ziouv maaih jiu tong doic fai za'gengh zuoqc doic nyei wuov nyungc wuov. Mbuo gorngv taux zuoqc doic naaic, mbuo mouz laanh mienh zungv maaih a'nziaauc doic nyei orqc. A'nziaauc doic camv mv baac meih za'gengh caux ninh mbuo zuoqc nyei naaic, yie hnamv daaih maaih duqv dauh, camv duqv taux i dauh hnangv orqc. Haaix dauh a'nziaauc doic caux mbuo zuoqc naaic, mbuo gengh haiz bungx hnyouv, maaih haaix nyungc yaac jangx taux ninh mbuo, maaih haaix nyungc oix gorngv yaac oix bun ninh mbuo haiz ndaangc, maaih haaix nyungc kuv waac kuv sic oix mbuox, mbuo yaac oix mbuox ninh mbuo ndaangc. Fai buangh zuqc mun nyei jauv, buangh zuqc mbuo haiz mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor caux dauh gorngv, mbuo yaac jangx taux ninh mbuo. Caux mbuo nyei a'nziaauc doic, dongh mbuo zuoqc nyei doic naaic, caux ninh mbuo juangc jienv yiem naaic haiz mv maaih haaix nyungc zuqc gamh nziex. Yie hnangv haaix nor zueiz yaac duqv, hnangv haaix nor bueix yaac duqv. Yie oix nyanc haaix nyungc yaac sueih yie. Yie mv zuqc gamh nziex yaac mv zuqc nzauh. Mbuo caux ninh mbuo zuoqc naaic, mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac nyanc. Mbuo gorngv haaix nyungc ninh mbuo yaac muangx. Ninh mbuo gorngv mbuo yaac oix muangx. Ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac duqv, mbuo mv gorngv ninh mbuo zoux dorngc. Liuz maaih haaix nyungc horpc, mbuo horpc zuqc gorngv, mbuo za'gengh baeng zaqc gorngv mi'aqv. Gorngv liuz nongx mi'aqv. Weic zuqc mbuo mv zeiz funx jienv gorngv, gorngv bun mienh nyeiv, gorngv bun mienh baaic hmien, gorngv bun mienh dorng zuangx zuqc mienh gorngv doqc ninh mbuo. Mbuo gorngv se gorngv zien sic. Hnangv naaic nor, zoux bun mbuo ziang naaic haiz caux ninh mbuo zuoqc nyei jauv naaic za'gengh haiz mv maaih yietc nyungc da'nqenx, mv maaih yietc paeng njongc fai laatc, fai mv maaih yietc kuaaiv ndie torngv zuqc mbuo zuoqc doic nyei jauv. Naaiv za'gengh haiz longx haic nyei orqc. Hnangv naaic, se gorngv mbuo caux Ziouv hnangv nor zuoqc za'gengh longx haic nyei. Mv gunv mbuo maaih ziex dorh mienh, mbuo hnamv taux gorngv, mbuo se mv zuqc bangc haaix dauh, yie ganh haih tengx yie ganh, gong yie ganh zoux, lai-hnaangx yie ganh zouv, lui-houx yie ganh nzox, saeng-eix yie ganh zoux. Mv baac gengh zien aac, Ziouv mv zeiz zeix mbuo mienh daaih weic bun mbuo ganh haih yiem. Mbuo cingx daaih zuqc bangc mienh. Liuz mbuo mangc taux Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh ganh laengz zatv ninh ganh njiec liuz aeqv, muangx nzengc lungh zaangc Diex nyei waac. Ninh ganh zungv gorngv, Yie Baamh Mienh nyei Dorn mv zeiz zoux nyungc-nyungc ei yie ganh nyei hnyouv. Yie mv haih zoux haaix nyungc cuotv liuz Zaangc Diex bun yie zoux. Bun cing gorngv ninh muangx Tin-Hungh, ninh yaac oix zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Liuz zoux bun ninh mbuo ziang naaic zuoqc doic. Zaangc Diex yaac hnamv Dorn, Dorn yaac hnamv Zaangc Diex. Mbuo mangc taux zatv ganh nyei hnyouv liuz bangc nzengc lungh zaangc Diex nyei naaiv nyungc eix leiz, se yiem Ziouv Yesu cuotv daaih, zoux bun ninh ziang naaic maaih lingc maaih leiz, duqv gunv ziex nyungc dongh waac Zaangc Diex bun ninh zoux fai bun ninh gunv nyei. Liuz nor maaih i muoz, maaih i muoz-dorn ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo se gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei gong, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jaa. Mv baac dongh ninh diex mv longx bueix jienv ndie-biauv zuov ziangh hoc wuov zanc, ninh mbuo i muoz zuov daaih tengx jienv mangc ninh nyei diex. Liuz ninh mbuo ziang naaic, ninh gorx ziang naaic gorngv taux gorngv, Yie naaic yie mv zuqc gamh nziex, yie za'gengh haih gorngv duqv nyei gorngv, haaix nyungc yaac zeiz dongh yie maaih nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc naaic yie ganh zoux daaih, yie ganh longc nyei nyei qaqv, longc nyei banh zeic, longc nzengc nyei qaqv daic lorz daaih. Yie mv zuqc bangc haaix dauh, mv maaih haaix dauh dongh waac oix zuqc tengx yie. Yie ganh zoux cuotv daaih nzengc. Ninh youz gorngv, Zeiz nyei, naaic zien nyei. Yie ganh yaac fih hnangv nyei. Ninh youz ziouc gorngv, Yie ganh yaac fih hnangv nyei. Yie haih a'hneiv haic yie ganh, weic zuqc yie ganh zoux gong lorz nyanc, yie mv zuqc bangc haaix dauh. Mv baac mbuo hnamv mangc gaax ninh mbuo gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo kungx hnamv yietc bung se longx nyei, dongh ninh mbuo maaih banh zeic haih zoux duqv cuotv ziex nyungc, mv zuqc bangc haaix dauh. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux Ziouv nyei za'eix, naaiv se mv zeiz Ziouv nyei za'eix bun mbuo gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei. Ziouv oix bun mbuo bangc Ziouv, yaac laanh bangc laanh, Mbuo yaac mv haih gorngv duqv gorngv, yie gengh mv zuqc bangc mienh. Mbuo mv bangc mienh, mbuo mv haih zoux saeng-eix. Yie oix maaic ga'naaiv, oix zuqc maaih mienh maaic bun yie, yaac oix zuqc maaih mienh maaiz yie nyei ga'naaiv, yie cingx daaih zoux duqv cuotv saeng-eix. Yie nyei saeng-eix cingx daaih wangc. Se gorngv yie zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, yie oix zuqc mingh maaiz jaa-sic jaa-dorngx daaih zoux. Mv gunv oix zuqc maaih nzuqc, maaih porng, maaih bouv, maaih ziex nyungc ga'naaiv dongh yie qiemx zuqc nyei, yie zuqc mingh maaiz. Yaac zoux cuotv daaih yaac oix zuqc maaih mienh laengz maaiz yie nyei ga'naaiv, yie cingx daaih haih maaic duqv cuotv. Mv gunv yie zouv lai-hnaangx maaic, yie oix zuqc mingh maaiz lai, maaiz orv, maaiz laapc liuc, ga'naaiv-ndaang, nyungc horngh, oix zuqc maaih mienh maaic bun yie. Yie maaiz njiec daaih zoux cuotv aengx maaic mingh, yaac oix zuqc maaih mienh maaiz yaac nyanc nyei ga'naaiv, yie cingx daaih haih zoux lai-hnaangx maaic duqv cuotv liuz haih benx yietc nyungc saeng-eix. Fai se gorngv yie kungx mingh maaic qaqv, yie mv zoux saeng-eix, oix zuqc maaih leiz-beiv laengz cingv yie, liuz yie cingx daaih haih mingh tengx ninh mbuo zoux gong. Yie mingh zoux gong maaic qaqv, taux ziangh hoc leiz-beiv oix zuqc bun gong-zinh yie, yie cingx daaih haih yiem duqv, yie cingx daaih haih maaih nyaanh yaac maaih gong zoux. Hnangv naaic Ziouv zeix mbuo mienh daaih, ninh oix bun mbuo laanh bangc laanh. Mv gunv nzunc baav mbuo haih gorngv waac-maux gorngv, yie mv zuqc bangc haaix dauh yie ganh yiem, mbuo ganh maiv haih yiem. Zinh ndaangc mbuo gorngv jiex nyei, Ziouv zeix mbuo mienh daaih bun mbuo juangc jienv doic yiem. Ziouv mv zeiz zeix mbuo mienh daaih benx ga'naaiv lengh yiem huaav lomc. Yiem lomc nyei mienh yaac zuqc maaih yiem lomc nyei doic. Cuotv janx nyei dorngx mbuo yaac zuqc maaih yiem mbuo hiuv duqv nyei mienh. Yiem haaix mbuo yaac zuqc maaih mienh dongh waac mbuo hiuv duqv mienh, mienh yaac hiuv duqv mbuo. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac zeiz, mbuo zuqc maaih hnyouv jangx taux mbuo nyei Ziouv, yaac jangx taux mbuo nyei sin hlen nyei mienh. Ziex nzunc mbuo hnamv daaih gorngv, mienh naaic mbuo bangc mv zuqc, yie ganh zoux. Nyungc baav meih bangc mv zuqc mienh, nyungc baav mienh mv zuqc tengx. Mv dauh mv tengx, bangc mv zuqc meih mingh lorz ganh dauh yaac duqv. Mv tov mienh tengx meih daaih zuqc longc zinh longc nyaanh cingv mienh tengx. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh za'gengh zien maiv haih mbuo ganh yiem. Meih ziangh hnoi meih ganh yiem biauv, mv baac taux ziangh hoc lorz nyanc lorz hopv meih daaih zuqc cuotv mingh caux mienh, mbuo cingx daaih haih maaih. Meih nyei lui-houx meih yaac zuqc maaih dorngx maaiz. Nyaanh yaac zuqc maaih dorngx duqv daaih, liuz maaih dorngx cuotv mingh. Mbuo jangx taux mba'hnoi dongh waac lungh ndiev yietc zungv benx yietc nyungc baengc orqc, COVID baengc. Mv nyungc baengc za'gengh haih jiex mienh siepv nyei. Hnangv naaic haeqv ziex norm dorngx nyei guoqv, se naaic mv bun nziang-ndaix ndaix mingh ndaix daaih, cie yaac mv bun jiex mingh jiex daaih, domh poux yaac guon nzengc. Mbuo mingh maaiz ga'naaiv, janx yaac gamh nziex mbuo, mbuo yaac gamh nziex janx. Mbuo bun nyaanh mienh, mienh yaac maiv doic zipv, oix zuqc dapv jienv yietc norm longh. Liuz ninh mbuo zuqc aengx fuqv ndie doqc bun waac gaeng daic nzengc mingh. Liuz aeqv, mingh haaix norm dorngx yaac sekv-sekv nyei, deic-bung gengh haaix jangx aav lamh deix benx deic-bung-huaang nor. Mbuo hnangv nor yiem duqv mbu'ziex hnoi? Naaiv bun cing gorngv mbuo mienh naaic Ziouv zeix mbuo daaih bun mbuo juangc jienv yiem, juangc jienv zoux, juangc jienv nyanc. Maaih ziex nyungc mbuo haih jiex doic mbuo mv hiuv, mv baac yietv maaih baengc cuotv daaih, zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv gengh zien mbuo mienh se ziangh norm lungh ndiev nyei mienh, mbuo laanh oix zuqc caux laanh jiu tong. Yietc norm guoqv caux yietc norm guoqv oix zuqc zoux doic, mbuo mv haih zoux win-wangv. Yie caux norm zoux liuz win-wangv, yie zuqc caux wuov norm zoux horpc. Se gorngv mbuo yietc norm guoqv mbuo ganh zoux henv, norm guoqv yie mv caux, wuov norm guoqv yie mv caux, mbuo nyei guoqv za'gengh naaic hnangv wuom-domh daic nor, mv maaih dorngx mingh, mv maaih wuom bieqc daaih yaac wuom yaac mv haih cuotv mingh. Naaiv se benx nzauh haic nyei jauv oc. Mv gunv meih hnamv jienv gorngv, yie mv oix caux mienh camv yiem, yie ganh yiem, yie ganh zoux, yie ganh nyanc. Mv gunv meih hnangv haaix nor zoux yaac zeiz, naaiv hiuv nyei fai? Benx yietc nyungc zuiz dongh waac mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo ngaengc baamh mienh nyei hnamv. Mbuo kungx hnamv jienv gorngv, yie mv qiemx zuqc haaix dauh, yie mv bun haaix dauh tengx yie. Yie ganh bangc yie ganh nyei qaqv, bangc yie ganh nyei banh zeic, bangc yie ganh nyei qaqv daic zoux nyanc duqv. Mangc daaih haaix jangx longx nyei nor, mv baac naaiv gengh zien mbuo ganh aqv, dongh waac ninh maaih nyungc mv nangc dongh diuc aqv, mv hnangv mienh aqv. Mbuo hnamv jienv naaiv lungh ndiev mbuo ganh yiem, mv baac maaih ziex nyungc ninh mbuo gorngv daaih se hnangv waac-beiv gorngv taux domh mbiauz nyanc mbiauz dorn. Mbuo ganh hnangv haaix nor yiem? Se gorngv mbuo jaa-simv mienh, jaa mv caux mienh jiu tong, mv caux mienh zuoqc doic, zoux bun mbuo nyei maengc ziang naaic maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc guangc, oix zuqc ndortv, mv baac mbuo mv hiuv. Ziouv cingx daaih zeix mbuo mienh daaih weic bun mbuo oix caux ninh jiu tong, liuz yaac oix zuqc caux mienh jiu tong, bun mienh hiuv duqv mbuo, mbuo yaac hiuv duqv mienh, liuz aengx bun mienh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv dongh yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih wuov nyungc wuov. Mbuo buatc gorngv Ziouv za'gengh maaih kuv za'eix longx haic mbenc daaih bun mbuo mienh. Mv gunv ninh mbenc nzueic haic nyei dorngx, ninh mbenc ziangx nyei nyanc hopv, mbenc ziangx mbuo mienh qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Mv baac ninh oix bun mbuo mienh caux ninh zanc-zanc jiu tong, mv dungx bungx guangc fai mv dungx bungx namx. Mbuo zuoqc doic nyei, haih caux Ziouv zanc-zanc gorngv waac jiu tong. Tin-Hungh ga'naaiv ndongc naaiv nyei longc jienv, weic zuqc Ziouv zeix mbuo daaih se weic bun mbuo maaih jiu tong doic nyei jauv. Maaih ziex nyungc dongh waac mbuo gaav laaic mbuo ganh mv baac gengh zien se mv zeiz mbuo ganh. Naaic se yiem Ziouv nyei za'eix, yiem Ziouv nyei hnamv bun cuotv daaih. Mbuo ganh mv baac se gorngv daan mbuo ganh ziex nyungc mbuo ganh zungv mv haih zoux. Mbuo hnamv mbuo hnangv nor zoux mv nyungc, duqv mv nyungc, maaih mv nyungc. Mv baac dongh mbuo hnamv nyei naaic yietc zungv oix zuqc maaih nyeic nyei mienh caux jienv, zeiz mbuo ganh hnangv. Mbuo ganh mv haih gunv duqv mbuo ganh nyei ga'qiex. Mbuo ganh yaac gunv duqv mbuo ganh nyei mbaeqc, dongh mbuo gingc ziangx wuov. Gingc ziangx oix buonv, mv baac maaih nzunc baav mbuo zoux mv hingh. Aengx maaih ziex nyungc dongh waac haih hoic mbuo, zoux bun mbuo kouv liuz aengx linh jienv mingh taux mbuo nyei guaav fun guaav faqv. Hnangv naaic mv gunv meih zoux haaix nyungc gong, meih yaac zuqc caux ga'nyiec nyei mienh jiu tong. Da'hnangv mba'hnoi jiex daaih youh jaaix nyei ziangh hoc, fai zungv mv maaih youh bun mienh dinh. Mienh oix mingh dinh youh taux haaix yaac gorngv mv maaih youh, youh nzengc mi'aqv. Mbuo ziouc buatc gorngv gengh zien mbuo mienh se laanh bangc laanh cingx daaih haih yiem duqv orqc. Hnangv naaic, mbuo mingh dinh youh mv maaih youh nyei ziangh hoc, norm hoc naaic, maaih zinh maaih nyaanh yaac za'gengh haiz maiv lamh longc, zoux mv cuotv haaix nyungc, weic zuqc maaiz youh mv duqv, mv maaih youh bun mbuo maaiz. Yiem jiez gorn Ziouv zeix Aa^ndam daaih nyei ziangh hoc, Ziouv bun Aa^ndam yiem wuov huingx gu'nyuoz. Ziouv yaac za'gengh buangv hnyouv haic ninh ganh nyei buoz-dauh. Yiem huingx gu'nyuoz nyungc-nyungc dongh waac longc jienv nyei, qiemx zuqc nyei, dongh zoux bun Aa^ndam haih maaih maengc ziangh nyei, Ziouv mbenc ziangx nzengc. Mv gunv lai-hnaangx dongh za'gengh longx haic nyei, yungz mienh haic nyei lai-hnaangx, Ziouv yaac mbenc ziangx. Huingx gu'nyuoz maaih biangh maaih biouv, nzueic, ndaang. Liuz aengx yietc nyungc longx haic nyei, Aa^ndam caux Ziouv mv maaih haaix nyungc nqenx ninh mbuo. Ninh mbuo za'gengh zuoqc doic, ninh mbuo gengh zanc-zanc gorngv waac mv zuqc gamh nziex. Aa^ndam hnoi-hnoi caux Ziouv nziaauc, caux Ziouv gorngv waac. Hnoi-hnoi caux Ziouv yangh jauv jiex mingh jiex daaih. Norm hoc mv maaih zuiz torngv, mv maaih zuiz daaih nqenx mbuo mienh caux Tin-Hungh. Mv gunv ndongc naaic nyei longx, ndongc naaic nyei yaauc, ndongc naaic nyei kuh yiem, mv baac Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh gorngv, mv gaengh gaux. Ziouv Tin-Hungh ganh gorngv, mv horpc zuqc m'jangc dorn ganh nduqc dauh hnangv, fai dauh m'jangc dorn mv horpc zuqc ninh ganh yiem. Liuz Ziouv aengx oix zeix dauh dongh waac haih tengx ninh, haih borng ninh, haih mbienx ninh yaac caux ninh zoux doic bun ninh. Ziouv gorngv nduqc laanh ganh yiem se maiv horpc. Ziouv cingx daaih aengx zeix dauh daaih caux ninh yiem, mbienx ninh, caux ninh zoux doic. Gorngv liuz, Ziouv aengx dorh saeng-kuv, yietc zungv saeng-kuv dongh waac Ziouv zeix daaih nyei. Mv gunv ndaix gu'nguaaic ndaamv-lungh nyei norqc, mv gunv yiem ga'ndiev, ndoqv ga'ndiev koiv nyei mbiauz. Mv gunv yiem mbienx nyei ga'naaiv yietc zungv dongh maaih maengc haih dongz nyei ga'naaiv, dorh jienv daaih lorz Aa^ndam, liuz bun Aa^ndam tengx ninh mbuo cuotv mbuox. Mv zeiz gorngv Ziouv buatc Aa^ndam mv maaih gong zoux, henh henh nyei ziouc naaic lorz deix gong bun ninh zoux. Mv baac yietc nyungc dongh Ziouv oix bun Aa^ndam hiuv nyei se, meih oix zuqc caux nyungc-nyungc ga'naaiv jiu tong doic longx nyei, laanh hiuv duqv laanh, laanh zuoqc laanh nyei wuov nyungc. Naaiv se Ziouv nyei za'eix. Liuz mbuo hnamv mangc gaax, zoux hnyungv ga'naaiv, Ziouv mv zeiz yietc jauv zorqv Haawaa daaih bun Aa^ndam fai yietc jauv zeix cuotv daaih. Mbuo hnamv daaih Ziouv mv hiuv fai gorngv Aa^ndam ganh, dongh Ziouv zeix cuotv nanv cuotv daaih nyei dauh m'jangc dorn, ninh ganh yiem naaic ninh ganh haih ndoqc, ninh ganh haih, mbuo ganh yiem za'gengh haih maiv lamh dorngx gorngv waac, maiv dorngx nziaauc, maiv mienh tengx mbuo. Ziouv mv hiuv fai gorngv zeix Aa^ndam daaih hnangv se mv gaengh gaux, hnangv haaix nor yaac oix zuqc aengx maaih Haawaa nyei. Ziouv hiuv nzengc lorqc. Ziouv hiuv nyei. Ziouv maaih za'eix, Ziouv maaih ziangh hoc. Ziouv mv zeiz ei mbuo baamh mienh oix nyei, mv baac Ziouv ei ninh nyei ziangh hoc se horpc jiex. Mv baac Ziouv bun Aa^ndam yiem ndaangc, bun ninh hiuv duqv gorngv, yie ganh yiem, yie za'gengh haih caa zuqc ziex nyungc, yie aengx qiemx zuqc dauh caux yie yiem mbienx yie, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc mienh caux ninh yiem. Weic zuqc Ziouv zeix ninh daaih bun ninh aengx haih caux jienv lomh nzoih baamh mienh doic, zuoqc doic nyei benx a'nziaauc doic. Hnangv naaic dongh wuov Aa^ndam jiez gorn hiuv duqv gorngv, yie aengx qiemx zuqc mienh caux yie yiem. Weic naaiv cingx daaih zoux bun ninh zuov lauh nyei liuz taux ziangh hoc yietv duqv dauh m'sieqv dorn daaih caux ninh yiem, ninh ziouc bieqc hnyouv taux gorngv, yie oix zuqc goux, oix zuqc fiqv, oix zuqc liuc leiz naaiv dauh m'sieqv dorn. Ninh caux Ziouv horpc hnyouv, mv baac oix zuqc aengx maaih ninh caux mienh lomh nzoih horpc hnyouv doic nyei wuov nyungc aqv. Hnangv naaic maaih ziex dorh mienh zinh naaic mv bieqc hnyouv taux mv deix jauv, kungx hnamv taux gorngv, yie zuqc caux Ziouv gorngv waac, zuqc caux Ziouv yiem, mv nyei ziangh hoc yie zuqc zorqv bun Ziouv nzengc. Liuz aeqv, ninh mbuo yiem jienv gu'nyuoz gen, fai ninh mbuo ganh maaih yietc norm qongx, maaih yietc norm gen, bun ninh mbuo yiem wuov mangc Ging-Sou daux gaux. Liuz ninh mbuo mv bun ninh mbuo nyei m'sieqv dorn mingh fatv, yaac mv bun m'sieqv dorn mingh nyauv ninh mbuo. Ninh mbuo za'gengh longc ziangh hoc ziangh aanx ziangh aanx nyei yiem wuov daux gaux, yiem wuov mangc Ging-Sou. Liuz kungx maaih ninh ganh caux Ziouv hnangv. Liuz ninh hnangv nor zoux guenx, zoux lauh, 4 hnyangx gu'nyuoz, ninh kungx funx gorngv ninh benx yietc dauh cing-nzengc haic nyei mienh. Ninh nyei lingh wuonh za'gengh benx kuv lingh wuonh, ninh benx yietc dauh kuv mienh. Nyungc-nyungc dongh waac sou fiev jienv oix zuqc zoux nyei ninh zoux nzengc. Yiem gu'nyuoz gen daux gaux mangc Ging-Sou, ninh ganh caux Ziouv hnangv naaic ziangh aanx nyei yiem jienv naaic gu'nyuoz. Liuz ninh zorqv ninh nyei auv guangc fai an go mingh, ninh yaac mv mangc, ninh za'gengh mv ciepv, ninh yaac mv gunv. Ninh kungx funx gorngv ninh gauh longx ninh nyei auv, ninh gauh hnamv Ziouv, ninh gauh cing-nzengc, ninh gauh guai, ninh ziouc nqemh ninh nyei auv mi'aqv. Maaih ziex dauh m'jangc dorn ninh mbuo hnangv nor funx. Liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Maaih deix mingh haaix ndau ninh ganh mingh, zoux haaix nyungc ninh ganh zoux. Liuz ninh mv jangx taux ninh m'sieqv dorn. La'guaih hnangv nor, maaih deix mingh zunh doz, mingh yiem kaeqv biauv. Se gorngv mingh lauh deix, mingh yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix, fai maaih deix ziangh hlaax nyieqc nyei hnangv nor, mingh norm jiu-baang zunh doz baac aengx mingh wuov norm. Yietc zungv jiu-baang mienh taaih ninh, a'hneiv ninh. Mingh taux haaix mienh funx ninh zoux hlo, liuz taaih ninh weic mienh mangc Ziouv. Bueix kaeqv biauv, janx-muangz yaac haih daaih lorz. Yiem mienh nyei dorngx maaih ziex dauh m'sieqv dorn yaac oix haic mv nyungc m'jangc dorn. Cingx daaih zoux bun ziex dauh zunh doz mienh laaix m'sieqv dorn nyei jauv zoux dorngc Ziouv nyei leiz, weic zuqc ninh mbuo mv jangx taux hmuangv doic, mv jangx taux ninh m'sieqv dorn. Ninh ganh ca'lengc hnangv nor yiem. Ninh ganh yiem lauh, lauh mingh lauh daaih. Saadaan geh mienv buatc gorngv naaiv za'gengh maaih qangx longx haic, dongh waac haih zornv dauh mienh goix njiec daaih, fai zornv dauh mienh ciev cuotv jauv-hlen mingh, hec duqv zoux dorngc Ziouv nyei leiz, weic zuqc ninh mbuo nanv jienv leiz hnangv dongh waac sienx nyeic nyei zienh nor, zoux bun ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo nyei maengc ziouc oix zuqc buangh dongh waac mv horpc zuqc buangh nyei jauv. Ziex dauh zinh naaic mv haih zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc Ziouv nyei leiz. Mienh muoz-doic, hnangv naaic korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv nor, dangh mbuo dingh jienv liuz aeqv, zuov dieh nzunc mbuo buangh mbuo aengx manc-manc gorngv jiex oc. Baengh orn nyei yiem Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Taux ziangh hoc bun mbuo fingx jiex daaih, ziex doqc mbuo ganh haaix dauh yiem mbuo nyei hnyouv haaix dauh zoux ziangh. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu, za'gengh maiv maaih haaix dauh maaih hnyouv korv-lienh taux mbuo zuiz-mienh. Taux ziangh hoc guangc nzengc waaic nyei sic, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx hnamv taux baamh gen nyei jauv. Zoux bun mbuo piatv tin-dorngh, setv mueiz maiv lamh kaux dorngx, zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv. Taux ziangh hoc bun yie zunc dingc hnyouv, fiou nzengc yie nyei ziangh maengc, yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz ganh meih longc nzengc yie hnyouv fu-sux meih Ziouv. Taux ziangh hoc bun yie zunc dingc hnyouv, fiou nzengc yie nyei ziangh maengc, yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz ganh meih longc nzengc yie hnyouv fu-sux meih Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.